Grad gradila tri brata rođena. Do tri brata, tri Mrnjavčevića. Jedno bješe Vukašine kralje. Drugo bješe Uglješa Vojvodo. Treće bješe Mrnjavčević Gojko. Grad gradili skada na Bojani. Grad gradili 3 godine dana. 3 godine sa 300 majstora. Ne mogaše temelj podignuti. A kamoli sagraditi grada. Što majstori za dan ga sagrade, to sve vila za noć obavljuje. Kad nastala godina 4. tada viče sa planine vila. Ne muči se Vukašine kralje. Ne muči se Nehači blaga. Ne mož kralje temelj podignuti, a kamoli sagraditi grada. Dok ne nađeš dva slična imena, dok ne nađeš Stoju i Stojana, a oboje brata i sestrici, da zaziđeš kuli u temelja, tako će se temelj održati i tako ćeš sagraditi grada. Kad to začu Vukašine kralje, on doziva slugu Desimira. Desimire mu je čedo drago. Dosad si mi bio vjerna sluga, a od sada je moje čedo drago. Hvataj sine konje i huntove i ponesi 6 tovara blaga. Idi sine preko bijela svijeta i ti traži sine Stoju i Stojana, a oboje brata i sestrici. Ja li otmi, ja za blago kupi. Dovedi ih skadru na Bojanu, da ziđemo kuli u temelja. Ne bi nam se temelj održao i ne bi li sagradili grada. Kad to začuo sluga Desimire, on uhvati konje i huntove i ponese 6 tovara blaga. Ode sluga preko bijela svijeta. Ode tražiti dva slična imena. Traži slugu Stoju i Stojana. Traži slugu 3 godine dana. Ali ne nađe dva slična imena. Ali ne nađe Stoje i Stojana. Pa se vrnu skadru na Bojanu. Dade kralju konje i huntove i dade mu 6 tovara blaga. Ja ne nađoh dva slična imena. Ja ne nađoh Stoje i Stojana. Kad to začu Vukašine kralju, on podviknu Rada Nejmara. Rade viknu 300 majstora. Gradi kralje skadar na Bojani. Kralje gradi, vila obaljuje. Ne da vila temelj podignuti, a kamoli sagraditi grada. Pa dozivlje iz planine vila. More čuli Vukašine kralju. Ne muči se Nehači blaga. No eto ste 3 brata rođena. U svakoga ima vjerna ljubav. Čija s jutra na Bojanu dođe,
i donese majstorima ručak. Iziđite je kuli u temelja. Tako će se temelj obržati. Tako ćete sagraditi grada. Kad to začu Vukašine kralju, on doziva dva brata rođena. Čujete li, moja braćo draga? Eto vila sa planine viče. Nije vajde da harčimo blago. Ne da vila temelj podignuti, a kamoli sagraditi grada. Još govori sa planine vila. Mi jesmo 3 brata rođena. U svakoga ima vjerna ljubav, čija sutra na Bojanu dođe i donese majstorima ručak, da ju temelj kuli uzidamo. Tako će se temelj obržati. Tako ćemo sagraditi grada. No jel, braćo, Božja vjera tvrda, da nijedan ljubi ne dokaže, već na sreću da im ostavimo, koja sutra na Bojanu dođe i tu Božju vjeru zadadoše, da nijedan ljubi ne dokaže. Potom ih je noćca zastanula. Otidoše u bijele dvore. Večeraše gospodsku večeru. Al da vidiš čuda velikoga. Kralj Vukašin vjeru pogazio, te on prvi svoje ljubi kaza: da se čuvaš, moja vjerna ljubo, nemoj sutra na Bojanu doći i donijet ručak majstorima, jer će svoju izgubiti glavu, zidet će te kuli u temelja. I Uglješa vjeru pogazio, i on kaza svojoj vjernoj ljubi: ne prevar se, vjerna moja ljubo, nemoj sutra na Bojanu doći, ni donijet majstorima ručak, jer ako hoćeš mlada poginuti, zidat će te kuli u temelja. Mladi Gojku vjeru ne pogazi i on svojoj ljubi ne dokaza. Kad ujutru jutro osvanulo, poraniše 3 Mrnjavčevića. Otidoše na grad na Bojanu. Zeman dođe da se nosi ručak, a redak je gospođi kraljici. Ona ode svojoj jetrvici. Jetrvici ljubi Uglješinoj. Čuli mene, moje jetrvice? Nešto me je zaboljela glava. Tebe zdravlje preboljet ne mogu, no ponesi majstorima ručak. Govorila ljuba Uglješina. O jetrvo, gospođo kraljice, nešto mene zaboljela ruka. Tebe zdravlje preboljet ne mogu, već ti izborim mlađoj jetrvici. Ona ode mlađoj jetrvici. Jetrvice mlada Gojkovice, nešto me je zaboljela glava. Tebe zdravlje preboljet ne mogu, no ponesi majstorima ručak. Al govorim, Gojkovica mlada, čuli nano, gospođo kraljice,
Ja sam rada tebe poslušati, no mi ludo čedo ne kupatu, a bijelo platno ne ispratu. Veli njojzi gospođa kraljica, idi, kaže moje jetrvice, te odnesi majstorima ručak. Ja ću tvoje zaprati platno, a jetrva čedo okupati. Nema šta će Gojkovica mlada, već ponese majstorima ručak. Kad je bila na vodu Bojanu, ugleda je Mrnjavčević Gojko. Junaku se srce ražalilo. Žao mu je ljubje vjernice, žao mu je čeda u kolijevci, gdje ostade od mjeseca dana, pa od lica suze prosipaše. Ugleda ga tanana nevjesta, krotko hodi dok do njega priđe. Što je tebi, dobri gospodaru, te ti roniš suze od obraza? Al govori Mrnjavčević Gojko, zlo je moja vjerna ljubo, imao sam od zlata jabuku, pa me danas pade u Bojanu, te je žalim pregoret ne mogu. Ne sjeća se tanana nevjesta, no besedi svome gospodaru. Moli Boga ti za tvoje zdravlje, a salit ćeš i bolju jabuku. Tad junaku grđe žao bilo, pa na stranu odvratio glavu. Nešće više ni gledati ljubu. A dođeše dva Mrnjačevića, dva đevera Gojkovice mlade. Uzeše je za bijele ruke, povedoše u grad da ugrade. Podviknuše Rada neimara, Rade viknu do 300 majstora, al se smije tanana nevjesta. Ona misli da je šale radi. Tureše je u grad ugrađivat, oboriše do 300 majstora, oboriše drvlje i kamenje, uzideše dori do koljena, još se smije tanana nevjesta. Još se nada da je šale radi. Oboriše do 300 majstora, oboriše drvlje i kamenje, uzideše dori do pojasa, tad oteža drvlje i kamenje. Ona viđe šta je jadnu nađe, ljuto pisnu kako guja ljuta, pa zamoli dva mila đevera, ne dajte me mladu i zelenu. To se moli, a joj ne pomaže, jer đeveri u nju i ne glede. Tad se prođe srama i zazora, pak je moli svoga gospodara, ne daj mene, dobri gospodaru, da me mladu u gradu zidaju, no ti prati mojoj staroj majci. Moja majka ima dosta blaga, nek ti kupi roba ili robinju, te zidajte kuli u temelja. To se moli, no joj ne pomaže. A kad viđe tanana nevjesta, da joj više molba ne pomaže, tad se moli Radu neimaru. Bogom, brate, Rade neimare, ostavi mi prozor na dojkama, istori mi moje bijele dojke, kada dođe moj nejaki Jovo, kada dođe da podoji dojke. To je Rade za bratstvo primio, ostavio je prozor na dojkama,
pa joj dojke upolje isturi. Kada dođe nejaki Jovane, kada dođe da podoji dojke. Opet tužna Rada dozivala. Bogom, brate, Rade, Neymare, ostavi mi prozor na očima, da ja gledam ka bijelu dvoru, kad će mene Jova donositi i ka dvoru opet odnositi. I to Rade za bratstvo primio, ostavio i prozor na očima, te da gleda ka bijelu dvoru, kada će joj Jova donositi i ka dvoru opet odnositi. I tako je u gradu gradiše, pa donose čedo u kolijevci, te ga doji za nedjelju dana. Po nedjelji izgubila glas, a djetetu onđe ide hrana, dojiše ga za godinu dana. Kako tade, tako i ostade, da i danas onđe ide hrana. Zarad čuda i zarad lijeka, koja žena ne ima mlijeka.